Hola, ¿cómo estás? Espero que estés súper bien. El video de hoy se va a comenzar en cómo hacer slime. Bueno, pues los materiales se los voy a dejar aquí y pónganle pausa al video para que los puedan escribir y ya después comprarlos. Este es pegamento. Este voy a ocupar pintura amarilla y este aromatizante Airquick. El aromatizante debe de ser Airquick. Necesitas un bol, bicarbonato sódico y una cuchara para remover. Comencemos. Ahora aquí tengo nuestra cuchara, nuestro bol, nuestro bicarbonato sódico, nuestro pegamento, nuestro Airquick y nuestra pintura. Aquí les voy a poner esto de aquí. Y bueno, pues vamos a comenzar con el procedimiento. Vamos a comenzar echando cola blanca en nuestro bol. Lo voy a querer tantito así. No voy a querer mucho, yo voy a poner un poquito. Ahí en la esquina se ve. Y voy a revolver. Necesitamos echarle tantita agua, poquita. Bueno, ya que le echamos tantita agua, ya lo tenía aquí, tantitita agua, ya lo revolvimos bien. Ahora vamos a poner el color. Dos gotitas. Y revolvemos hasta que tengamos el color. Bueno, ya tengo yo mi color. Cuando ya tengas el color, le vamos a echar bicarbonato de sódico. Es poquito. Así. Y revolvemos igualmente. Y ahora, ya que lo tengo súper bien revuelto, vamos a echar nuestro aromatizante Airquick. Así. Y revolvemos. Les va a ir quedando una pastita así, vean, una pastita, pero lo tocas y medio te mancha y vean, tiene que sonar así. Así debe de sonar. Y si le falta un poco más de esto, le echamos. There's no way to hold it in. Bueno, ya lo tenemos que tener súper revuelto y ya se va a ir haciendo nuestro slime. Esta receta pruébenla porque sí sirve. Vean, ahora ya toca agarrarlo con las manos y vean, está súper chévere. Vean cómo se estira. Tiene tiene forma de slime, pero a la vez tiene concepto de foamy moldeable. Miren cómo suena. Y bueno, así nos quedó. Está súper flexible y no se pega en la ropa, vean. O sea, lo tengo en la ropa y me queda medio mojadita porque lo acabo de hacer. Pero pues queda súper bien. Miren, ahorita ya está tomando forma de foamy moldeable. Y me encantó. Recuerden guardarlo en una bolsita de látex. O si no, lo pueden envolver en papel encerado. Yo lo voy a envolver en papel encerado. O en un bol con tapa, lo debes de guardar. Y bueno, hasta aquí el videito de hoy. Si te gustó este video, dale like, suscríbete y nunca te olvides de mandar comentarios. Aquí está el botón de suscribirte. Así me quedó mi slime con forma de no sé cómo decirlo. ¿Ven? Súper estirable.
Está súper chévere. Y bueno, bye.